Школда окъугъан заманда бир однокласснигим бар эди. Орамда бара турсанг, паласларын да чыгъарып, воротасыны аллында. Чачы бир джанына, къалагъы бир джанына. Шап деп районда киштиклеге инфаркт тутдуруп, паласларына сукъса, андан да букъусу чыгъып, кеси да джел урурун сакълап, алай ура эди. Соседим эди да, болгъан букъу бизге келе эди. Киштигим юйге кирирге не успела как-то, и всё, аллергия тутуп, бир ыйыкъны сыбызгъыча паласларымы бардырды. Унутурукъ тюлме. Энди кеси кесинден элгенип айланады. Меннге анам айтса, бир паласны эки кюн теплейме. Суучукъ къуюп, швабрачыкъ бла теберип, кишини букъу бла къыйнамайым деп. Къаллай бир заман ётдю андан бери. Зато справедливость восторжествовала же. Энди уа джелчик урса, соседими къуру калпагы хоп деп ачылады. Анда къолчугъу бла мамай тутуп, мындан бери тарап ол эки тюпчюгюн да. Балкондан кофечик ичсем, кёрюп турама да. Сора ызындан «Челентано, атас!» деп къычырсам, папкачыгъы бла башчыгъын ма алай джабып, муш-муш деп къачып кетеди мени кёрсе. Так что, ма алай, кесим деп турмагъыз, миллетигизни юсюнден сагъыш этигиз. Кюйюз зат джууама деп ойнама да. Ма бери звонить этип къоярыкъсыз Мадинагъа, Султан ковромойкагъа. Ма алай джашла келдиле, кир паласларыгъызны алдыла, кетдиле. Ызына да чистильщиклени келтирдиле. Кеси да Мурат Токовну эгечиди да бу къызчыкъ. Так что джырла-джырлай, къызла. Ну всё, пока.